Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja óilde 14 tarík Marc 2026. Cónibaror hóborot onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Zar hóboror surhi. Fortify Rightsor aros Malaysiar Muslim Rohingya ókkolore eri di zaibar. Military Councilor lorair hamla, Mog hátiyar dóijje de dháyor dozon maincór mout. US edde Israelor requestoré Irane mani zaibar ar hoiekkán corot ókkolore. Aijjar hóboror hulasa. Myanmar Arakan Stateor bútottún Military Councile 2016 edde 17 salot ziín niki Rohingya ókkolore genocide goijjé de, héinla kotole am edde, rape edde, sexual harassment edde, child abuse goijjíl de híyanor fúañtiyone ziín niki Muslim Rohingya ókkol Arakan decor decóitta accíl de héndilla kessú Muslim Rohingya ókkolore Arakan Stateor bútottún Military Councile héinla genocide goríyone Arakan Stateottún force goríyone Bangladecót duñrai dil de héndilla kessú Muslim Rohingya ókkol, hás gorí Rohingyar ziín niki youth maiyafuain edde morotfuain asé, híninor zibon edde, zibonore ar settle goríbolla buliyone hás gorí fanir laini edde añçar laini Malaysia zaibolla kucíc goijjíl de héçe bútottún Muslim Rohingya ókkolore ehónor thaimot mazé Malaysiar hókumotor zibá niki President Anwar Ibrahim asé, híbar ziín niki immigration dhái asé hínine bondó gorí raikké de héndilla kessú Rohingya ókkolore ziyólor bútottún bair óito nodedde híyanor fúañtiyone ar kessú Rohingya ókkol ar hínin loiyaré milito zadde óite gile, motolob dola óito zadde óite gile ziyólor immigration dhái asé de híbaye dola óibolla héinla mouka nodede héndilla kessú Rohingya ókkol ehónor thaimot mazé becá beci dukkót asé de híyanor fúañtiyone Rohingya híninore ehónor thaimot mazé ziyólor mamalare hóñc gorí dibolla de ar zibá niki 2026 January macór cúrut mazé Rohingya híninore IDP edde héinla IDD ar DD zibá niki Rohingya ókkolore registration goríbo hoil de héndilla zibá niki Malaysiar hókumotor torfóttun announcement bair goijjíl de híba toratori tin toratori Rohingya ókkolore UNHCR-or maiddome registration goríbolla buliyone Fortify Rightsor zimmadar zibá niki Mister Matthew asé híbar torfóttun Malaysiar hókumotor Anwar Ibrahim zibá asé híbare aros goijjé de híyanor fúañtiyone ehónor thaimot Rohingya ókkol becá beci zulumor halotot asé de híyanolla buli Malaysia giyé de héndilla Rohingyar kemottin edde ar Bormar torfóttun giyé de héndilla kessú Rohingya ókkol becá beci zulumot asé de híyanolla buli Fortify Rightsor zimmadaror torfóttun Anwar Ibrahim zibá niki Malaysiar hókumot asé híbare aros goijjé de híyanor fúañtiyone ziín niki Rohingyar kemot murubbi ókkol asé híninor torfóttun becá beci kúci óiye ehónor thaimot ziyán niki Fortify Rightsor torfóttun aros goijjé de híyan fúniyone ar Fortify Rightsor zimmadarore murubbi ókkol kemot asé de híninor torfóttun becá beci cúkuriya zanaiyone giyé. Yián óilde Fortify Rights zimmadaror report. 2016 edde 17 salot hás gorí Military Councile Rohingya ókkolore zai zulum goijjíl de híbar fúañtiyone 2024-ot mazé ziín niki Mog hátiyar dóijje de dhái asé hínine Rohingya edde ar ziín niki Military Council asé híninore Arakan Stateottún becá beci zai zulum goríyone ar hás gorí Military Council yone lorai goríyone Arakan Stateottún Military Councilore bair gorí diyé de híyanor fúañtiyone ehónor thaimot mazé Military Councile ziín niki hárai giyé de cóor ókkol asé híninore wafes faibolla buliyone becá beci kucíc gorédde héçe bútore gelde haliya ziyán niki cótto cóor asé hénanot mazé Military Councilor jet loiyone becá beci hámla goijjé de héçe bútore 160 zon foijjonto Military Councilor hátot mazé ziín niki Arakan Stateor civilian hás gorí decóitta asé híninor moot óiye de héndilla kessú report ókkol. Ar hás gorí cótto cóor hoó de híyanot mazé becá beci jet loiyone hámla goijjé de héçe bum ókkol ar héndilla drone loiyone hámla goijjé de héçe bútore becá beci fara ókkol furi giyé de héndilla kessú Arakan Stateottún report zanai aiccé. Ar hás gorí ehónor thaimot mazé Arakan Stateor ziín niki Mog hátiyar dóijje de dháyor hátot mazé hókumoti goríyone zadde héndilla kessú decóitta ókkol ehónor thaimot mazé becá beci hítarar foranore bason becá beci muckil óiye buli hoiyone Arakan State ottún kissú report ókkol zanaiyóre aiyér. Ar hás gorí ziín niki Arakan State ot mazé Rohingya ókkol asé, hín ar Muslim ziín asé híinine hás gorí becá beci duar aros goijjé. Ar muúmikká Arakan State ot mazé military council e Mog hátiyar dóijje dé dhailiyóne becá beci hámla goríyóne zaibou dé. Yíanolla bóliyóne Arakan State ot ziín niki Mog hátiyar dóijje dé terrorist e Arakan Army asé, híinine ehónor time ot mazé hítara becá beci dhoror hálotot asé dé. Yíanolla bóliyóne muúmikká military council e doromoro hámla gorí zaibou dé. Yíanolla bóli ar ziín niki Mog hátiyar dóijje dé dhái asé, híinineyó doromoro mozbutor sáñte toiyari lor bóli hoiyóne Arakan State ottún kissú report ókkol zanaiyóre aiccé. Yían óilde Arakan report. Iran edde Israilor dormiyanot mazé hás gorí becá beci din foijjonto larái soledde yíanolla bóli aijja zibá larái soledde asé íba 14 dinor larái dé yíanolla bóliyóne ziyán niki Iran edde Israilor dormiyanot ar hás gorí USA, United States of America r torfóttuno becá beci hámla gorí zadde yíanolla bóliyóne ehónor time ot mazé Iranor torfóttun dhoóñr dhoóñr ziín niki missile ókkol asé híin loiyóne launch gorí motolob becá beci attack gorí zadde yíanolla bóliyóne. Ar hás gorí aziyar time ot mazé ziyán niki Dubai Burj Khalifa asé híyanoto becá beci hámla goríyóne giyé dé Iranor missile or zoriya becá beci nuksan óiye bóliyó zana zar. Ar ehónor time ot mazé USA edde ar United States of America r zibá niki Donald Trump asé híte edde ar zibá niki Israilor Netanyahu asé hítar torfóttun becá beci request goríyóne zadde zibá niki ehónor time ot mazé Iranor supreme leader notun zibá óiye dé asé, Mujtaba Ayatollah Khamenei zibá asé híbare becá beci aros goríyóne zadde laráire tamaibólla. Ar hás gorí ehónor time ot mazé zibá niki Mujtaba Ayatollah Khamenei asé híbar torfóttun laráire tamaibólla bóliyóne becá beci prostab zadde yíanolla bóliyóne aziyar time ot mazé híbe statement bair gorí diyé dé USA edde United States of America r zibá niki Donald Trump asé híte edde ar zibá niki Israilor Benjamin Netanyahu asé hítar prostabore manibólla bóliyóne toiyar óiye dé héçe bútore ar kissú condition ókkol motolob híbaye kissú ain kanun ókkol dóri diyé dé héçe tinnán ain kanun hás goríyóne USA edde Israilottún mani zaibólla becá beci ehónor time ot mazé norom óiya foijjé dé yíanolla bóliyóne. Hás gorí ek nomborot mazé ziyán niki supreme leader or torfóttun edde ar zibá niki Iranor president asé híbar torfóttun ziyán niki prostab diyé héen óilde ek nomborot mazé China edde ar ziyán niki France asé hénottún ehónor time ot mazé uggúa boitók gorí ene zaibou dé USA edde United States of America edde ar ziyán niki Israil asé híyanottún ar honóttot mazé Iranor uzu suk tulí sai no faribóu. Ar muúmikká Iran edde Israil ar USA r torfóttun brotherhood héilla ettefak óiyone tái za foribóu. Ar hás gorí Muslim country t mazé honókkoda decót mazé attack gorí no faribóu hoiyone USA edde Israil edde héndilla becá beci dhoóñr dhoóñr decór neta ókkolottún mani zaibólla bóliyóne ehónor time ot mazé noromor hálotot ói aiccé bóliyó zana zar. Ar héndilla Iranor torfóttun muúmikká héndilla 6 mac foijjonto héndilla attack gorí zaibou dé, zodi se hítara prostab hénan no manedde óite gile ehónor time ot Iranottún becá beci powerful ói aiccé dé yíanolla bóliyóne hás gorí Muslim country ziín asé híinine becá beci sáñt di zaibou hoiyóne héndilla kissú report ókkol zana zar. Ar ehónor time ot mazé Iranor torfóttun héndilla Bangladecóre yó becá beci modot goríyóne zadde telor babute héndilla kissú report ó dahá zar. Yían óilde Iran report. Yían óilde GRF USA r journalist report. Ar foittó din Rohingyar hóbor ókkol daily news ore faibólla bóliyóre GRF USA r channel ore subscribe gorí diban, ar video bare like, comment, share gorí diban bóli acá gorír. Aró etumula añárar fúañti táikkon dé hétolla bóliyóre dilor bútottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.